ค่ะทุกท่านนะคะก็ขอกล่าวต้อนรับแทนท่านผอ.ศิลปของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากที่ทางหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครได้ร่วมมือกับทางหอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแลกเปลี่ยนทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะระหว่างกรุงเทพกับเมืองควิเบกที่ประเทศแคนาดานะคะพวกเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับเมืองนี้เท่าไหร่เดี๋ยวหลังจากได้ฟังคุณกีพูดเนี่ยก็จะเริ่มคุ้นเคยมากขึ้นนะคะวันนี้เนี่ยสปิเกอร์ของเราเนี่ยนะก็คือคุณกีซีวีดูรองเนี่ยนะคะที่ยืนอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะก็มาจากเมืองควิเบกนะคะคุณกีเป็นเราเรียกว่าเป็นชาวแคนาเดียนเชื้อสายพื้นถิ่นหรือที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเหมือนกับถ้าเทียบกับทางชาวพื้นถิ่นก็เหมือนเป็นอินเดียนแดงนะคะแต่เป็นอินเดียนแดงของเป็นชาวอินเดียนคือเป็นคนพื้นถิ่นจริงๆก่อนที่จะมีชาวยุโรปอพยพเข้าไปอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณกีก็จะคงจะมีบางส่วนในการบรรยายวันนี้ที่จะสะท้อนให้เห็นภาพตรงนี้ว่าชีวิตของหรือว่าแบ็กกราวด์ทางด้านศิลปวัฒนธรรมของชาวพื้นถิ่นแคนาเดียนเนี่ยต่างจากชาวศิลปะทางตะวันตกยังไงนะคะซึ่งคุณกีเองเนี่ยนอกจากจะเป็นศิลปินแล้วนะคะเป็นพันธรักษ์ด้วยแล้วก็จบการศึกษาทางด้านสังคมวิทยานะคะวันนี้เข้าใจว่าเรามีนักศึกษาจากทางคณะโบราณคดีมาด้วยนะคะซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรแล้วก็ในส่วนของทางนักศึกษาที่มาจากเรียนทางด้านวิชาพันธรักษ์เนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะเห็นมุมมองของคนที่เรียกว่าเป็นเชื้อสายอัลบอริจินอลเนี่ยนะคะว่าเขามีมุมมองเวลาในการเลือกงานเนี่ยในสังคมตะวันตกที่ถูกครอบงำหรือว่าอยู่ในอาณานิคมของศิลปะตะวันตกที่อพยพมาเป็นยังไงบ้างนะคะแตกต่างยังไงบ้างแล้วก็คุณกียังเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์ Edition Intervention นะคะซึ่งพิมพ์หนังสือนิตยสารทางด้านศิลปะนะคะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของ Aboriginal Curator Collective ของแคนาดานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ฟังแบ็กกราวด์ด้วยว่าที่บอกว่าเป็นคิวเบกเนี่ยคิวเบกเหมือนเป็นเมืองหลักของส่วนหนึ่งของอเมริกาที่ของแคนาดาที่ยังคงความเป็นฝรั่งเศสไว้อย่างเหนียวแน่นนะคะบางคนบอกว่าเป็นฝรั่งเศสยิ่งกว่าฝรั่งเศสอีกอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากซึ่งสำหรับคนเอเชียอย่างเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแตกต่างพอสมควรนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแลกเปลี่ยนซึ่งนำมาถึงนิทรรศการ Encounter with Strangers ด้วยนะคะซึ่งก็หมายถึงการที่เราได้มีการพบปะกับคนแปลกหน้าเนี่ยนะคะซึ่งดูเหมือนจะห่างไกลจากเราแต่วันนี้จะพยายามลองดึงมาให้ใกล้ดูก็ลองชวนมาฟังคุณกีบรรยายในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์เต้ด้วยนะคะที่วันนี้เปิดพื้นที่ให้แล้วก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันแบบนี้นะคะก็ขอยกพื้นที่นี้ให้กับศิลปินของเราวันนี้ค่ะขอเสียงต้อนรับคุณกีด้วยค่ะวันนี้คนทำหน้าที่แปลจะเป็นคุณไลลานะคะAshkanonia yes. Oh, Ashkanonia yes. What you have heard is my Aboriginal language. It's called Wenda. And what I said to you is your art good? Are you going in peace or are you?ก็เมื่อกี้เป็นภาษา Aboriginal นะคะหรือเขาเรียกว่าวันดัตนะคะเมื่อกี้เขาถามว่าทุกคนโอเคหรือเปล่าทุกคนกู๊ดหรือเปล่าแล้วก็มาเป็นมาในลักษณะสันติภาพหรือเปล่า you come in peace หรือเปล่าเป็นคำทักทายของเขาค่ะ So this afternoon I want to talk you about many things but beginning with 4 times the same letter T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  สำหรับช่วงบ่ายนี้นะคะเขาจะพูดถึงไอ้คำที่ขึ้นต้นด้วยตัว T 4 คำก็คือ think touch แล้วก็ try ค่ะ
what I intend to do this afternoon with you is to introduce some way of thinking who come from my heritage, Aboriginal one, and to make a kind of participation with you to introduce about what is our point of view on performance art. ก็วันนี้เขาจะมาพูดเรื่องการศิลปะการแสดงสดแล้วก็แนวทางการคิดของการเป็น Aboriginal Art นะคะ So I will make it in 4 parts. First one, what I always call a conference performance, but with you. I need your participation, first thing. Second one, I will show you some a kind of theoretical construction about this idea of TTT with the circle. Third, we will see some image from Quebec City, and after we will see image of what is in exhibition now at the back, the Bangkok Art and Culture Center. And at least I want to show you some performance art from Aboriginal artists. จะแบ่งเป็น4ส่วนนะคะช่วงแรกจะเป็นเหมือนกับ Conference Performance ซึ่งจะขอความร่วมมือจากทุกคนเป็นการแสดงที่มีการแบบผู้ชมจะมีส่วนร่วมด้วยแล้วก็ต่อส่วนที่2จะเป็นเหมือนการแสดง Theoretical Performance ที่เขาจะนำเสนอให้ดูแล้วก็ถัดมาจะเป็นนิทรรศการที่กำลังมีอยู่ที่หอศิลป์กรุงเทพนะคะเขาจะมีเขาจะอธิบายเกี่ยวกับนิทรรศการนั้นแล้วก็สุดท้ายก็จะมีภาพตัวอย่างจากงานนิทรรศการที่ควิเบกมาโชว์มาทำให้เอาให้ดูค่ะ Do you agree with that? Yes? No? Perhaps? Yes? Good. Okay, I just arrived from a long trip from America, but just before to come here, we visit the National Museum of History. And now there is a new organization of the big room, and the first sculpture or artwork we see is the wheel tree of the Buddha. ก็เมื่อเช้านี้ไปหอศิลป์พิพิธภัณฑ์แห่งชาติมานะคะแล้วก็สิ่งแรกที่เขาเห็นในห้องจัดแสดงคือธรรมจักร For me it was so interesting because of the circle. The circle is who organized the artifact. It's the same way we, in our way of thinking, we organize our vision in the circle. ซึ่งเขาสนใจมากเพราะว่ามันอยู่ในรูปของวงกลมซึ่งเขาคิดว่ามันมีส่วนกับเวลาที่เขาเป็นแนวทางการคิดที่จะทุกอย่างจะเป็น circle เป็นวงเป็นลักษณะเป็นวงกลมวงจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So I invite you to visit the National Museum again and see the new room. Have you seen it? มีใครได้ไปชมบ้างหรือยังคะ So you have to. Then the circle. If in this room there is a sculptor or a student who like to make sculptures, ถ้าในห้องนี้มีประติมากรรมหรือว่ามีใครที่อยากจะทำประติมากรรมขึ้นมาไหมคะมีใครที่เรียนมีเอกไม่มี Is in this room there is someone who like object? มีใครชอบสิ่งของอะไรไหมบ้างไหมคะอะไรก็ได้ Well, like you. With your Joel, come here. What is your name? Name Durand Sodakun. So, just here, like that. Okay.
Is there someone in the room who is really a theoretician or like to make reflection on life and writing? มีนักเขียนไหมคะ I think you. Come here, please. So, what is your name? My name is Saw. So, just stand here in front of him. So, is there someone in this room that really has the feeling of a poet? มีกวีไหมคะ Look like you. What is your name? Come with me. Okay. Just come here. Just here. You there in front of him. So, I'm sure in this room there is someone who is really create things, go and make a lot of creation. Is it true? Perhaps like you. Yes. What is your name? No. Come with me. So, just here and take a look on earth. Okay? Take a look on earth, on him. So, look, I'm in the center of the circle and I have the 4 T. The first one is think. The second one is think. The third one is touch. And the fourth one is try. TT. So I have something to give you for this first part. ก็ทั้ง4คนจะเป็นตัวแทนของ4คำนี้นะคะ think touch แล้วก็ try นะคะ This is thing. It's human. It was made by nature. It's a stone. We can see the circle. On the other side, we can see what we call petroglyph. It's all about these archaeological ways of old animals who are inscribed in the stone. So it's the thing, the circle, the stone, and something is made by nature and not human. Take it with the spirit of. อันนี้เป็นก้อนหินที่เป็นรูปทรงกลมนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนภาพเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอะภาพเหมือนไอ้ฮิปโปคริสที่ and this not by humans So it's made by เป็นของจากธรรมชาติ We found it in a lake in the north of America, and it's made by nature, not human, and perhaps means that art is inhuman first. ซึ่งอาจจะเป็นตัวแทนว่าศิลปะเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้เป็นหินจากธรรมชาติเลยที่เขาเจอในทะเลสาบ You see, it's my car. I can give our car a friend. This is also a car. It's my car too. But it's not only a car of when I'm representing Aboriginal Territorial Collective in Canada. It's also, if I put it like that, a USB car. So we have technologies, but at the same time it means that the way of thinking is so important to communication, but also perhaps make the passage between the real world and the virtual world. So think.
อันนั้นเป็นนอกจากจะเป็นนามบัตรแล้วก็ยังเป็น USB card ด้วยซึ่งเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างข้อมูลซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นอนาคตแล้วก็ตัวตนของเขาในฐานะที่เป็นพันธลักษณ์ด้วยค่ะ touch. What I want to mean by touch is all this way of being sensitivity with our sense to understand, to feel the world, create, to be part of the creation. And the sense means also the body, the way we can see, listen, talk, and also smell. สำหรับเขาสัมผัสเนี่ยมันรวมถึงประสาทสัมผัสส่วนอื่นๆด้วยการมองเห็นการสัมผัสการได้กลิ่นก็คือทุกอย่างเป็นประสาทสัมผัส This is sweet grass. It's a we the original one use tobacco, salt, and sweet grass to make ceremony, and it's good. Quite good. อันนี้จะมีกลิ่นด้วยนะคะหอมแล้วก็จะใช้สำหรับ ceremony อะค่ะ so you wear it on your head you can circulate and smell this and how you do it how you do it you wear it on your head when you said it use it ceremony we use it for ceremony with tobacco, sage, and sweet grass, and we can make with fire make some smoke. Yeah. ปกติก็จะเอาไปเผาให้มันเป็นควันขึ้นมานะคะ Think, touch, and try to make action. What we are doing together is an action art. So, imagine I come from a country that is so much cold during the winter. In Canada, we are close to the United States of America, we are close to all the geopolitical way. If I give you this, and you put it on your head. What did you see? Do you see a terrorist? Do you see a homeless? Or do you see what we call in French passe montagne, and we use it when it's too much cold in winter that we have to put it on your head, on our head. ก็หลังจากที่แคนาดาหนาวมากใช่ไหมคะสิ่งที่คุณเห็นจากการสวมวันนี้เห็นอะไรเห็นว่าเป็นผู้ก่อการร้ายหรือว่าเห็นว่าเป็นคนธรรมดาที่แบบหนาวมาก That's the way I want to introduce you at least something that we have in our tradition too. It's about color. 4 color, 4 direction, and it's for the north. Of course, it's white color. Where is the north in? สีนี้จะเป็นตัวแทนของทิศทั้ง4จากของประเทศเขานะคะทางทิศเหนืออยู่ไหนเอ่ยนั่นคือทิศเหนือค่ะ So that the white colors for the north, the red one for the south, the yellow for the east, and the black one for the west. The west is the way we are going when we are leading the world.
ทิศตะวันตกเนี่ยจะเป็นทิศที่เขาจะเดินทางถ้าจากแคนาดาเนี่ยทางตะวันตกจะเป็นทางที่จะออกเหมือนออกไปสู่โลกภายนอก So it's interesting because with the theme we can talk about all the art world with object. With theme we can talk about art like conceptual theory, way of thinking. With touch we enter in sensitivity, in the way of being in this world, and with try we enter with all this strategy of action art, but also we are in a circle, I'm in the center, and I have in my hand a small drum ก็ทั้ง4คน4ทิศนะคะก็คือตัวแทนของ4คำนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเวลางานศิลปะเนี่ยมันจะใช้องค์ประกอบ4อย่างนี้ก็คือมีสิ่งของมีคอนเซปต์เป็นศิลปะในด้านคอนเซปต์แล้วก็มีการใช้ประสาทสัมผัสความรู้สึกแล้วก็เป็นแอคชั่นออกมาก็คือเป็นทรายออกมาแล้วก็ตัวเขาอยู่ในตรงกลางของเซอร์เคิลของวงกลมนี้ในมือก็มีไอ้กลองเล็กๆอยู่ But at the same time, this small drum, we call it because there is sound and rhythm. We call it the earth of our. You now call it where I'm teaching young Aboriginal form. So this is the earth of all our configuration in the circle. ก็ถือว่าเป็นส่วนกลางเป็นต้นกำเนิด It can be original เป็นเหมือนก้อนดินThe heart เป็นต้นกำเนิดเป็นหัวใจของเป็นศูนย์กลาง So that was my introduction. Because I talked in the beginning about the tree, those is come from Canada. It's the maple tree, and this is the that we make with during the spring when there is water, and because you are in touch, you can eat when you want. เป็นท็อฟฟี่ It's part of that. ที่ทำจากต้นเมเปิลนะคะ T, the circle, the four direction, color, rhythm and sound. We are really in the art world. We are in this symbolic and way of feeling and try to understand what occurs in society, but also what we are as identity. So thank you. I will take my object. Thank you to be to try and to be. Thank you to touch and smell and thank you to be the thing. Oh, no, it's rare. And thank you to be the concept. And that's why when I begin to talk about art, I said, you know, now contemporary art is in. ก็ตอนนี้ก็ศิลปะร่วมสมัยกำลังมานะคะ Oh, fast. In means international, interactivity with all the computer, the machine, interrelation, like we have in French this concept of esthétique relationnelle. In for interculture, that's why I try to tell you this meaning of being together and make this connection. And also in for intermedia. We are transdisciplinary because now we have to feel art not only in the white cube in museum, but also in life. We can find it in many theory and books and theorization, but also we can find it in life and in history. That's why I wanted to tell you about
National Museum, but also now we will make a transfer in the Bangkok Art and Culture Center. ซึ่งเมื่อกี้เขาพูดถึง5 อย่างที่ขึ้นต้นด้วย in นะคะก็อย่างแรก international ใช่ไหมคะกี่ international interrelationship ความสัมพันธ์ interactivity มีกิจกรรมหลายๆอย่าง interculture วัฒนธรรมที่หลากหลาย and intermedia การใช้สื่อหลายๆอย่างประกอบกันแล้วก็and then that's why we can now make a connection in National Museum or archaeology, anthropology or in quotidian life, but also in institution of art like the Bangkok Art and Culture Center. เพราะว่าศิลปะไม่ได้อยู่แต่ในแกลเลอรี่อย่างเดียวก็คือเราพบเห็นศิลปะได้ทุกวันในชีวิตประจำวัน It means look my installation. You know now installation in art is important. Promotional bag in the center bag. อันนี้เป็นศิลปะการจัดวาง installation ของเขานะคะก็ถุงนี้มาจาก BACC. But at the same time, here on this bench is not good. It's also I can transform it if you just thinking art. It's all about what I call planet performance. อันนี้เป็นดาวเคราะห์แห่งการแสดงเขาเรียกว่าเป็นดาวเคราะห์แห่งการแสดง Here, curiously, I come from Quebec City where we have what we call an artist-run center, and we publish a magazine. ก็อันนี้เป็นแมกกาซีนที่มันเป็นศูนย์ศิลปะที่บริหารโดยศิลปินนะคะเป็นแมกกาซีนที่ทางศูนย์จัดทำขึ้นมา And the name of the publishing edition and it's called Intervention in like Inter Art Actuel magazine. ชื่อว่า Inter Art Actuel นะคะ For in สำหรับคำว่า in เช่นเดียวกัน And in Quebec and Canada, there is so much festival of art performance, like this one who was called Art Nomad, and it was last week. อันนี้เป็นเทศกาลศิลปะการแสดงสดนะคะที่ควิเบกซึ่งจัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วชื่อว่า Art Nomad. And in more than 2 weeks, there will be in the Bangkok Art and Cultural Center what will begins in Nan in a few days, the Asiatopia Art Performance Festival. แล้วก็อันนั้นเป็นโบรชัวร์ของเทศกาลศิลปะการแสดงที่จะมีที่หอศิลป์ในอีก2 อาทิตย์นะคะ And right now in the museum there is this exhibition which is called Encounter with Stranger Quebec Bangkok. แล้วอันนี้เป็นเทศกาลประชิดแปลกหน้าที่หอศิลป์กรุงเทพที่กำลังจัดอยู่ค่ะ So if you make on the same line, it means that now in Germany, in Denmark, in Britain, in Japan, in China, in here in Thailand, in Canada, there is in South America, there is everywhere what we call action art performance. Then it means there is a kind of planet performance. And now what it's really interesting that here in Bangkok there is a kind of convergence of many of these, something come from North America and Quebec, something will be connected from Asia, but it occurs here in Bangkok and in Nan and Chiang Mai too. So it's interesting to see that this exhibition, and I invite you to come to see the exhibition. It was the first part of an exchange and a connection between Thai artists and artists from Quebec. ก็จะเห็นได้ว่ามันมีความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกันระหว่างกิจกรรมศิลปะในแต่ละประเทศแล้วก็ในที่ต่างๆกันก็คือที่เขาจัดเรียนก็จะแบบเหมือนให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้การจัดงานหรือศิลปะการแสดงมันมีความเชื่อมโยงระหว่าง
หลากหลายระหว่างประเทศทั่วโลกอะค่ะนี่ที่จัดอยู่ที่ BACC ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการแลกเปลี่ยนศิลปินจากประเทศแคนาดา This was the first part. Action with real people together and some presentation of what I like to use this concept. This one is glocalization. For me to have a global ways of thinking, because it's important, global, but at the same time act locally, make something each day and in our way where we are living. It's what I think about glocalization. For me it's an approach of altermondialisation, a way of say, okay, there is globalization of the market, there is globalization of ecosystemic problem, but we are engaged by this, we personally. ก็แนวคิดของเขาคิดจะมีแนวคิดที่เรียกว่า globalization ก็คือการเอา global กับ localization มารวมกันก็คือ think globally but act locally ก็คือเรารับรู้ว่ามีสิ่งต่างๆอยู่รอบตัวความเป็นไปของโลกแต่ว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราก็จะต้องทำในบริบทที่อยู่รอบตัวเราเป็นโลโก้เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวค่ะก็คือเหมือนกับรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวแต่ว่าเวลาชีวิตประจำวันก็คือมีสัมพันธ์กับสิ่งรอบข้างรอบตัวที่ใกล้ตัว Then sometimes we see art, living art, and we think that it's not serious. It's all about improvisation. So I wanted to show you by this first 2 or 3 images how serious is it. บางทีเราเห็นว่าพวกศิลปะแอคชั่นศิลปะการแสดงเนี่ยดูอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ซีเรียสแต่ว่านี่เขากำลังจะแสดงให้ดูว่าจริงๆแล้วมันก็สามารถซีเรียสได้ If you look at the first on the screen, you can see TTT, nature of action art in a social context. That's why we have done right now. And look, conference performance Sioui Durand Bangkok, 16 October. Is it serious or not? Yes. ก็ซีเรียสไหมคะ And look, the second one. You have choice, me, the poster, or the representation of the poster. So it looks like now art is also a communication affair. You are always with your mobile or something like that. We are in a screen world, but in the center I wanted to replace the human. ก็อาร์ตเหมือนกับมันจะเป็นการสื่อสารกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ใช้มือถืออยู่ตลอดเวลาค่ะแต่เขาต้องการจะเปลี่ยน Look, I have the same skirt. ให้เป็น ให้เปลี่ยนเป็น human เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์อันนี้ใส่เสื้อเชิ้ตเดียวกันแบบรูปนะคะ Now, when we have to be closer to all types of art, we are obliged to take in account 3 paradigms. A new definition or a redefinition of nature, ecosystem, ecological movement, culture, urbanity, cultural industries, entertainment, design, expanded reality, virtual, social network, web, numeric culture. These 3 levels now are always in action. ก็อย่างธรรมชาติที่เขาแบ่งออกเป็น3องค์ประกอบเนี่ยค่ะทั้ง3สิ่งนี้ก็จะมีความสัมพันธ์อยู่กันตลอดเวลา When I'm meaning action art,
It means living arts, performance, happening, maneuver, art as experience. It depends what country we are and our group and who make the definition, but it's always about this idea to be in living way of making it. เวลาเขาพูดถึง action art เนี่ยคือความหมายของเขาก็คือไอ้ living art performance happening art maneuver art experience คือเหมือนกับว่าศิลปะเป็นประสบการณ์คือมันจะเป็นความหมายที่กว้างกว่าแค่การแสดง Remember, in interrelationship, interactivity, intercultural, intermediality, international, and this idea of globalization, the social context. Now, อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาสรุป it's a theoretical construction. And look what it's created the 40 think, touch, try. Isn't true? You have seen it, you have lived it. Well, maybe to the next PowerPoint. So I wanted to show you in the next one, excuse my lecture of the technology. Okay, the second one. No. Yes, this one. Excuse me. I have many sources. Thinking. I want to show you some image from Quebec City. I'm living in a small city in comparison of Bangkok. And what is the particularity of the artists who are making art there? That we have created our own artist-run center with the help of subvention of the government. But what is interesting in Quebec City is that there is more than 10 or 12 artist-run center who are in three ways of presenting art. There is artist-run center who are placed for creation, production, artist-run center who have programmation of exhibition, but also there is some artist-run center who have the privilege to create residency. They invite artists to make creation. So this function make that Quebec has this way to not only to create a local artistic life, but also create international exchange. ก็นี่เป็นภาพจากที่เมืองควิเบกนะคะซึ่งมีศูนย์ศิลปะที่เขาเรียกว่า Artist Run Center เนี่ย10 ถึง 12 แห่งแล้วก็ศูนย์ศิลปะเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3แบบก็คือแบบที่สร้างงานเป็นแบบแนวเน้นกันเรื่องโปรดักชันแล้วก็อีกอันที่2คือก็จะเป็นแกลเลอรี่เป็นที่แสดงผลงานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นทำเรสซิเดนซีอย่างเดียวก็คือมีทั้ง3ประเภทนี้แล้วก็ทำให้ควิเบกนี่กลายเป็นเมืองที่ค่อนข้างโดดเด่นเรื่องศิลปะ I will show you rapidly many images. I want to show you Raphael de Groot, who is an artist who is making installation and performance with relationship with people, but she asks a lot of people to give her object thing that she doesn't use, and she create costumes, she create performance, and also installation with it. She called it the system of object.
อันนี้เป็นผลงานชื่อ System of Object ของศิลปินชื่อลาฟาเอลนะคะเธอจะให้คนเหมือนกับเอาของที่เขาไม่ใช้แล้วเอามาให้แล้วก็จะสร้างสรรค์มาเป็นผลงานศิลปะinstallation แล้วก็เป็น performance ด้วย The particularity of Quebec City, it's a city who have a low part and a high part in the city. That's we call Haute and Basse-Ville. I don't know what to say in English. อันนี้เป็นตึกที่ควิเบกที่มีชั้นบนกับชั้นล่างที่เป็น basement นะคะ Another way in Quebec City, it's every artisan center, but also museum, also public places like bibliothèque are always working together to create collective art event. ซึ่งในตึกนี้ก็จะมีศูนย์ศิลปะต่างๆแล้วก็มีห้องสมุดมีพิพิธภัณฑ์ในประเภทต่างๆอยู่ในตึกเดียวกัน The name are Le Lieu, La Chambre Blanche, Centre Materia, and there is a cooperative it's called Méduse. It's a rare formula in Quebec and also in Canada where there is a place to create a multimedia show, and there is also collective like Collectif pour un Québec sans pauvreté. Just heard, it's not important to translate. อันนี้เป็นชื่อของศูนย์ต่างๆ You can see if you want to go to the www.rcaaq.org because the organization of Artisan Center in Quebec City is also in all region of Quebec. ซึ่งก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม We'll see some image like this experimental art, present video art, but also connected with object. There's this way of production. I think it's the same way everywhere in the world. Performance night, community event. มีอีเวนต์ต่างๆแล้วก็เป็นงานศิลปะที่ส่วนใหญ่ก็จะผสมผสานหลายๆแนวเป็นใช้ object ใช้ installation และก็การแสดงส่วนใหญ่มักจะเป็นแนวนั้นนะคะ So it means that there is art outside and art inside of the Artisan Center and the museum, but also there is a political engaged art. แล้วก็จะนอกจากจะมีการจัดแสดงเป็นเฟสติวัลแล้วเนี่ยก็ยังจะมีเป็นอาร์ตที่นำเสนอแนวคิดทางการเมืองด้วย By example, in the last 2 years, there was a great movement of indignity about the economical crisis, but also to be close to those people who are without, we call it sans-abri or itinerant, those people who are living outside without. ก็อย่างเช่นเมื่อ2 ปีที่แล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับไอ้ Occupy Wall Street ซึ่งคิวเบกก็มีศิลปินที่ทำงานแนวนั้นด้วยแล้วก็มีการงานศิลปะที่เกี่ยวกับ Homeless ซึ่งที่คิวเบกเนี่ยจะมีคน Homeless อยู่ค่อนข้างเยอะพวกคนไร้บ้านนะคะ And at least I wanted to show you what is this idea of photography on the outside in public places. งานศิลปะในสถานที่สาธารณะนี่ก็เป็นภาพตัวอย่าง But we have a 4 season and the winter is so cold, so long, so much snow, so much ice. Then I wanted that we have some festival when we create with snow, ice, and not only to survive but also to create some art event during the winter. And what it's interesting that there is artists who create with ice a lot of installation, a lot of production, and I wanted to show you now there is in the exhibition of Encounter with Stranger a magnifique wall created by Patrick Altman. He's a photograph, but he's always working about archive in institution, but also personal history of life in small picture. Then we see his
portrait, but behind a wall of ice when we have some small picture of his personal life. So in the Bangkok Art and Culture Center, because it's a must to go to see the exhibition, you will see the work of Patrick Altman. Yeah? ก็รูปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นงานศิลปะที่ใช้น้ำแข็งหรือหิมะมาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานแสดงเพราะว่าที่ควิเบกเนี่ยฤดูหนาวจะยาวนานมากเขาก็เลยเหมือนมีจัดเทศกาลศิลปะในช่วงฤดูหนาวและอย่างรูปเมื่อกี้เป็นผลงานของช่างภาพนะคะเป็นศิลปินช่างภาพชื่อแพทริกอัลแมนซึ่งงานของเขาก็อยู่เป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการที่กำลังมีที่หอศิลป์ด้วยอย่างนั้นเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นรูปใบหน้าเขาเองแล้วก็จัดวางไว้บนก้อนน้ำแข็งแล้วก็รูปเล็กๆเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าภาพถ่ายชีวิตประจำวันของเขาซึ่งก็คือเขาจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องภาพถ่ายที่แสดงถ่ายทอดเรื่องราวเล่าเรื่องราวของตัวบุคคลเป็นเหมือน personal archive นะคะ And imagine there is some artists who try to make creation with electric furniture and ice, and they create some mobile sculpture because there is warm with ice and it makes some creation interesting. อันนี้ก็เป็นก้อนน้ำแข็งที่มีพวกสายไฟแล้วก็มีไฟอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็อันนี้มันจะเคลื่อนย้ายได้ค่ะเป็นก้อนน้ำแข็งที่เอาเคลื่อนย้ายไปจัดวางที่อื่นได้ Imagine the delegation of Thai artists who will come in Quebec in the next spring. They will arrive in the snow. They will arrive in the winter. So it will be interesting as context, communitary places, but also about the context, and perhaps it will be the occasion to make not only to survive but to create some experimental art with this strange surviving in winter like ซึ่งปีหน้าช่วงเดือนมีนาก็จะมีศิลปินไทย8 คนนะคะที่ไปแลกเปลี่ยน resident อยู่ที่ควิเบกซึ่งช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หนาวมากก็น่าสนใจว่าเมื่อเจอกับอากาศหนาวศิลปินจากบ้านเราจะเป็นยังไงบ้าง So during 1 week the artist from Quebec comes here 2 weeks, and so they try to familiar and make an encounter with the local culture here, and so we have now some image from the exhibition. This is a global perspective of the exhibition. There were อันนี้เป็นภาพจากนิทรรศการที่ BICC นะคะ It's always interesting when we enter in a room to see all, and after see. I will not name the artist, but I will just give some information. There was, now in we are in the saturation of image, and there is so much screen and image. Then we are now photojournalists who came in the field of art. So here there was the work by one of those artists who is also photojournalist, and he was interested by this hypothesis that Bangkok will disappear when the climatic change will make arise the ocean. So he find by some look how he present his picture places in the city that are small signal of this catastrophic potential hypothesis. It's interesting because now it's in Paris, the great mondial meeting about climate change. อย่างอันนี้ก็เป็นช่างภาพที่ออกแนวเป็นโฟโต้จอร์นัลิสต์นะคะคืองานเขาจะออกเป็นเหมือนภาพข่าวหน่อยๆอย่างอันนี้เขาสนใจในเรื่องว่ากรุงเทพกำลังจมน้ำลงเรื่อยๆก็เลยไปถ่ายภาพกรุงเทพบริเวณชายขอบที่มีน้ำท่วมอยู่ตลอดอะ Of course, we said that we have a general
identity crisis, from national crisis, communitary crisis, but also a personal crisis. And one is a particularity of Bangkok. It's all this presence of the transgender people, travesty, and all this way of being different and being at this. Is it a kind of mutant or not? One of the photograph make contact with this reality. And he present his own interpretation. อันนี้เป็นภาพถ่ายของกลุ่มพวก Lady Boy หรือพวกแปลงเพศนะคะซึ่งศิลปินเขาสนใจในเรื่องอัตลักษณ์ของกลุ่มคนแปลงเพศว่ามันจะเป็นกลุ่มคนชายขอบซึ่งบางทีก็คือในกรุงเทพก็ถือว่าได้รับการยอมรับถือว่ามากในระดับหนึ่งถ้าเทียบกับในควิเบกซึ่งแทบจะไม่ได้เขาจะไม่ยอมรับกันเลยเรื่องการเป็นการแปลงเพศเนี่ย This is really you have to go and see because this installation we can call it a multimedia installation and it's come from an artist who come from Avatar who is one of this production center in multimedia and sound project. There is an installation with screen with also a kind of drawing territories on the floor, but also there is a kind of movement in the installation who come from local person, people that she met with by contact and interrelationship, then interactivity and interrelationship. อย่างอันนี้เป็นศิลปินจากศูนย์ชื่ออวตารนะคะซึ่งเขาจะเป็นพวกมีเดียอินสตาเลชันอันนี้คือการเขาจะไปถ่ายรูปการทำอาหารของคนทั่วๆไปในครัวของแต่ละบ้านแล้วก็เอามาจัดทำเป็นแอนิเมชันคือจริงๆต้องไปดูเองแล้วมันไอ้ตรงโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะเป็นภาพการเคลื่อนไหวของคนที่กำลังทำอาหารอยู่แต่ว่าจะเป็นแค่เส้นสายแล้วก็จะเห็นว่าเป็นการลากเส้นระหว่างที่เคลื่อนไหวในการทำอาหาร In each culture, everywhere in the world, textile, ways of clothing, motif are ways of collective identity. So the artists try to make a gap between some formal, iconic textile and cloth in Canada and Quebec with traditional one here. So it create an interesting installation between this gap between the clothes. อันนี้เป็นใช้ผ้าไทยในการเอามาตัดเย็บชุดที่เหมือนกับว่าชุดเสื้อผ้าของแคนาดาซึ่งจะเป็นพวกโค้ทเป็นถุงมือแต่ว่าใช้ผ้าไทยทั้งหมดคือศิลปินเขาจะสนใจในเรื่องเหมือนกับว่าการปะทะกันของวัฒนธรรมที่แตกต่าง Imagine those I don't know to say in English to put on our hand because it's too cold, but with traditional textile robe. คือใช้ลายปักเนี่ยก็ผสมกันระหว่างความเป็นแคนาดากับความเป็นของคนไทยอะค่ะผ้านี่เป็นผ้าไทยทั้งหมด Then the wall of Patrick Altman without ice, but you have what is really interesting in the room. It's all about the shadow of each picture, and it creates presence and absence, like archive, like memory, and it's on the wall of the exhibition. อันนี้เป็นงานของแพทริกอัลแมนคนเดียวกับที่เมื่อกี้ที่เป็นอันนี้ก็คือจะเล่นกับการจัดวางแล้วก็แสงและเงาของภาพเล็กๆที่เหมือนกับว่าเป็นตัวบันทึกความทรงจำ And each image there is a mix from photography takes here, but also photography comes from Quebec. ซึ่งภาพในบางส่วนก็คือถ่ายที่กรุงเทพตอนระหว่างที่มาเป็น residency แต่ว่าบางภาพก็คือเป็นภาพที่เขาถ่ายเก็บไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ So it's for those all reasons you have to come and see the exhibition. ต้องไปดูเองนะคะคือ
Because and in the center, it's all this idea of mixing what comes from quotidian life to make an installation in the center of the exhibition. อย่างผลงานตรงกลางห้องเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าศิลปินมาพบเห็นสิ่งที่เขาเจอระหว่างที่อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็คือเอาสิ่งที่เขาพบเห็นเนี่ยมาใช้ในการทำงาน That's why art has this utopia of thinking life. เขาก็บอกว่าเหมือนศิลปะเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นยูโทเปียเป็นแดนสวรรค์ของการใช้ชีวิตของชีวิตนะคะ Then I will finish with this, present you some image of Aboriginal performance. Me, because everywhere in the world, it's important for me to. I've always said that I try to make the connection between Aboriginal people and all the society. So I want to show you that. We are not only in the past or in folklorization, but also in the contemporary art. อันนี้ก็จะเป็นภาพจากการแสดงที่เขาไปแสดงมาที่ฝรั่งเศสนะคะที่เมืองนอง What the PowerPoint I have it 3 days before I present it in Nantes in France. So I just want to take you a look because it's okay. So what I use in French to say art sauvage, savage art, it means not only savage like bad people, but savage like free people. อย่างชื่อหัวข้อก็คือ art savage ซึ่งก็จริงๆแปลตรงๆคือเป็น savage แต่ว่าสำหรับเขาแล้วมันคือศิลปะที่เป็นอิสระไม่ใช่ว่าแบบรุนแรงหรือเถื่อนอะไรLook, it's me. Look, the circle, the four direction, like we made it. ที่เมื่อกี้เราคุยกัน And when that word orenda means animus, means all things are living. It's so close from the way of vision and spirituality in Asia, especially Buddhist. ตรงกลางนะคะที่ไอ้เราร้องได้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นออร์แกนิกเป็นความหมายของการใช้ชีวิตร่วมกัน And the four directions here are shamanism, powwow, it means collective happening and dance, action with the body as a political one in performance, because we have a lot struggle political in context, and technologos, all what I call orality form. It means sound, reads, but also poetry, literature, all comes from orality, like I am talking to you. ก็อย่างอันนี้เขาจะมีแบ่งเป็น4ส่วนที่ข้างบนก็เป็นรูปแบบเป็น formation เป็นพิธีการแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น action เป็นการแสดงลงมาข้างล่างเป็นเหมือนการแสดงด้วยคำพูดเป็นการบอกเล่าหรือการเหมือนบทกวีแล้วก็ powwow นี่จะเป็นเหมือนกับเป็น tradition what kind of Powwow, it's a collective meeting like traditional one, but with dance and เป็นเหมือนการแสดงพื้นเมืองเป็นการมาอยู่ร่วมกันการแสดงในเป็นหมู่คณะ And when I'm talking about shamanism, it's all about healing art. It's all about also to be connected with the spirit of the animal, the spirit of all living things. Shaman. Like a shaman. Yeah. ก็เขาพูดถึงเหมือนกับพวกเรียกอะไรคนทรงเจ้าอะไรพวกนี้ที่แบบว่าสื่อสารกับสปิริตแล้วก็มีการแสดงนะคะ Because we are a minority, sometimes we have to make secret our ceremony. แล้วก็อันนี้เป็นสถานที่ในการจัดการแสดงเป็นเหมือนกับพิธีกรรม
In this image, you see a church, a Catholic one, but you see a kind of tent, and it's a secret place for what we call our ritual of la tente suante. Usually it's a place to put a car during the winter, but it's a secret place to make some ceremony. ซึ่งจะเห็นว่าข้างหลังจะเป็นเหมือนเป็นโบสถ์อยู่ข้างหลังนะคะซึ่งเขาก็พยายามทำให้เต็นท์เนี่ยเหมือนกับสื่อให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์เป็น There is also what we call ทำนายจากกระดูกของสัตว์นะคะ There is some shaman like Domingo Cisneros is a ก็เป็นเหมือน shaman. พ่อมดหมอผีคนทรงเจ้าเป็นเหมือนกับว่าคนที่สื่อสารกับสปิริตกับวิญญาณ And he creates some sculpture with the bones of animals, moose, and something like that. เป็นผลงานที่เขาทำจากกระดูกสัตว์ What is important when I'm talking to you about Aboriginal art is first it's different from contemporary Occidental art. It's we doesn't accept this idea of separation between traditional knowledge, artisanal, and contemporary experimental art. For us, it's the same. ก็สำหรับศิลปะแนวAboriginal เนี่ยคือเขาก็จะผสมผสานความเชื่อสมัยก่อนมันจะแตกต่างกับศิลปะร่วมสมัยทั่วไปทุกอย่างเขาจะผสมผสานเข้าด้วยกัน So you see me and my brother Yves, we made performance in the International Mixed Festival in Japan and Izumishima. So we find a lot, perch and we decide to create the structure of our traditional tent to make the performance. อันนี้เป็น like sumo. การแสดงที่เขากับน้องชายไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะคะซึ่งเมื่อกี้ไอ้โครงไม้เนี่ยคือทำเรียนแบบเต็นท์ที่ปกติแล้วจะเป็นเต็นท์ที่ใช้ทำพิธีกรรม And I will show you some image of the powwow with all the apparat like dancer, mask, and all these things during a การแสดง powwow. พาวาวที่ใช้เสื้อผ้าตามแบบโบราณ And what is important is each dancer create his own beading, own แล้วแต่ละคนก็สร้าง make the metamorphosis. เสื้อชุดเนี่ยคือต่างคนต่างทำของตัวเองขึ้นมา And there is indigenous all around the world. You saw Maori dancer in the Biennale de Venise. Yes. อันนี้เป็นชาวเมาลีนะคะที่เวนิสเบนาเล่ But imagine a traditional dancer of powwow who is making his grocery in a traditional one. It's all about performance. It's all about this idea of not. And when Durand is wearing the regalia, is the name of the costume of his grandfather. So for him, it's just only to be in everyday life as a performer, like we are in ceremony or in powwow. อันนี้คือเขาในชีวิตประจำวันศิลปินคนนี้เขาก็ใส่ชุดของปู่ของเขาไปใช้ชีวิตประจำวันปกติก็เหมือนกับทุกวันเป็นคือเหมือนการแสดงในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย Imagine if I've come here in Bangkok with my canoe and tried to park here. It's all another way of making performance with this idea of the canoe is for the waters, for the, you know. เป็นการนำการแสดงมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของทำให้มันดูว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน Imagine here there is so much importance of Thai boxing. Imagine art as Thai boxing or art as artists making performance as a wrestler. And also the body touch thing, it's always for us making political action. And I will just talk you about this performance by one of the most important artists, Aboriginal artists in Canada, Quebec, Rebecca Belmore. There is a problem in Canada about missing Aboriginal women in all the country, and it's really a great problem. And so there is a social movement, Idle No More, to try to have a special action by government, and it doesn't occur. So
performer like Rebecca Belmore went in a place in Vancouver which is called Hastings, and she make the performance. She take nails and put on. I don't know to say in English, but you can see nails of his robe, and she made the performance, and she wrote on all his body the name of missing woman. ก็อย่างที่บอกว่าการใช้ศิลปะในการแสดงนำเสนอความคิดทางการเมืองอย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของศิลปินAboriginal ที่ชื่อดังซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผู้หญิงชาว Aborigin เนี่ยหายตัวไปโดยไม่รู้ว่าโดนลักพาตัวหรืออะไรเนี่ยค่ะแต่ตำรวจไม่ยอมทำอะไรเขาก็เลยทำการแสดงนี้ขึ้นมาด้วยใส่ชุดสีแดงแล้วก็เอาตะปูตอกกับชุดแล้วก็เหมือนพยายามจะแบบดึงชุดให้ขาดแล้วก็เขียนชื่อของผู้หญิงทุกคนที่หายตัวไปบนตัวเธอเอง So Rebecca Belmore was also at the Biennale de Venise, one of the rare Aboriginal one, and she make a multimedia installation. She go in a lake, take water, and when she put it on the screen, it begins and be metamorphosis in blood. It's all about this idea of missing the language, the situation of women, and also transform also multimedia installation. ก็อันนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่แสดงที่เวนิส I wanted to show you because I told you about healing, personal one, but also collective one. Imagine it was a big poster in the city, like there is so big poster here. But imagine it's Rebecca Belmore, but with a kind of cicatrice. But it was all beading like Aboriginal one. I don't know if I can explain more in English. It's a numerical photography. Imagine a surgery, we have a kind of mark. I don't know to say cicatrice in English. And she put all what is traditional beading of the mark. So does it means healing? Does it means there is a symbolic way by the image, and there is always the body to make it. I don't know. Excuse me. It's complicated to explain something. Then there is a lot of performance, collective approach, and this idea of because we have no institution, we all often make our own places to make performance. ซึ่งงานการแสดงส่วนใหญ่เขาก็ต้องสร้างเหมือนสถานที่ขึ้นมาเพื่อแสดงงานข้างนอก And one of the first performance in Aboriginal art in North America was made by James Luna. He decided to expose himself as an artifact in a museum with his personal way. ก็อันนี้คือเขาใช้ตัวศิลปินใช้ตัวเองเป็นผลงานจัดแสดงตัวเอง Maria Phil is a young performer from Ojibwe, and she decided to deconstruct the Pocahontas way of being an Indian princess in the film of Hollywood, and she decided to be a personage like Lady Moon's Traveler, and she made performance like she was an extraterrestrial who come from the moon, but she made it everywhere in the world, but she introduced each time some connection with people and some artifact, Aboriginal one. อันนี้ก็เหมือนกับกึ่งผสมไอ้พทาฮอนทัสนะคะไอ้เจ้าหญิงในอินเดียแดงในการ์ตูนของดิสนีย์ด้วยแล้วก็เอามาทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นมาจากพระจันทร์มาจากดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย In the last winter after, so it means that we assume our heritage as also a political consciousness. And I will finish with this one. Here there is an artist, Ken Markman, who interpret in performance as his alter ego, Mischief Eagle Testicle, what is the reality of transgender? Mischief Eagle Testicle. So he make spectacular performances. And there is political action by women in Canada, Aboriginal one.
And also me, I'm making what I have made with you today, conference performance, and I want to show you I can make it when I'm invited in Belfast with Vivian Collective or other places, but don't many performance, but I wanted to present you what yesterday, in late I was in the night market under the SkyTrain, so there's a lot of thing to buy and to eat, and suddenly I saw a small dream catcher to sell. Dreamcatcher is a production of our Indian Aboriginal one, and it means that if you put a dream catcher in your room in the window during the night, it will catch all your dreams, and when the sun comes in the morning, it kills the bad one and only keep the good one. So it's all about the dream catcher. So I decided 2 years ago when I was invited in Belfast, Northern Ireland, where there is a lot of conflict between Protestant and Catholic. It's all about religion war now everywhere in the world. And I decided with this idea of Joseph Beuys, what bureaucracy cannot do, art can. So I create with the artists of Vivian, but also young kids from the Republican one, a living giant dream catcher. I was in the center, and we decide to walk like a living dream catcher and cross one of those peace walls, make division between. So it was with kids to give hope. We made it. We broke the wall and we make it symbolically, but like a living dream catcher. For me, it was the circle in action, like we do at the beginning of this meeting, and then that's it. That's all. เดี๋ยว ก็อย่างงานสุดท้ายนะคะคืออาจจะเคยเห็นเขาเรียกว่า Dream Catcher ค่ะที่มันเป็นเหมือนได้ที่มันเหมือนใยแมงมุมที่จะมีขายเป็นของที่ระลึกและที่มีห้อยๆเป็นเหมือนขนนกซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกชาวอินเดียแดงเนี่ยเป็น traditional เป็นของที่เขาเป็นของพื้นบ้านของเขาที่เขาทำกันอยู่แล้วก็เขาบอกว่าเขาเชื่อกันว่าถ้าเปิดแขวนไว้ที่ห้องเนี่ยห้องนอนพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยไอ้ Dream Catcher เนี่ยจะเก็บความฝันไว้แล้วก็จะทำลายความฝันที่ไม่ดีแล้วก็เก็บเอาไว้เฉพาะความฝันที่ดีอย่างอันนี้เขาก็เลยเอาแนวคิดอันนั้นมาทำที่ไอร์แลนด์นะคะที่ไอร์แลนด์เหนือซึ่งมันจะมีปัญหาระหว่างศาสนาคริสต์ระหว่างโปรเตสแตนต์กับคาทอลิกเขาจะเหมือนจะมีสงครามกันมานานมากแล้วก็เอาศิลปะเนี่ยมาใช้ทำให้คนมารวมกันโดยการที่เอาเด็กๆของทั้งสองศาสนาเนี่ยสองนิกายเนี่ยมารวมกันมาทำเป็น Dream Catcher ที่มีชีวิตก็คือเอาได้มาพันแล้วให้เด็กๆมาเดินมาอยู่ในวง Dream Catcher นี้แล้วก็เดินข้ามกำแพงที่มันกั้นระหว่างเมืองซึ่งเมืองหนึ่งที่นับถือโปรเตสแตนต์อีกเมืองที่นับถือคาทอลิกก็เหมือนเป็นซิมโบลว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นการเอาชนะความขัดแย้งเป็นการนำทุกคนเข้ามารวมกันแล้วซึ่งไอ้ตัว Dream Catcher เนี่ยมันก็มีรูปร่างเหมือนกับวงกลมเป็น Circle ซึ่งก็เหมือนย้อนกลับไปตอนต้นที่เราคุยกันถึงเรื่องCircle เรื่องวงกลมของศิลปะแล้วก็ของการแนวคิดด้วยค่ะก็จบแล้วนะคะ That's why you can go also and see some Asiatopia performance in few weeks, because we don't know. There is two things we have to remind. It only exists individual hope and collective hope. That's it, that's all. Yes, Konya. If you have some question or something you want to give me my grass, and talk about the text.
there's always a difference. It's all about the heritage. When I begins with you and I talk you in Wenda, it means I was not talking in French or in English. I just wanted to make this difference. But the difference is that I think it's a social one. We were great civilization, and they have been colonialists, conquered. So we are surviving. We are revitalizing our culture, but also we have to be in this world. Me, I'm a kind of affranchi. I have a PhD. I am in all the scene international one, but there is in community a lot of poverty, social problems. So there is different in this way, but we are in the same. I try for myself to give this message of localization. We are now in the same surviving of the planet. It's all about ecological one. It's all about also to make peace, to know each other. And me, I always said we are different, but we also have in common more than we expect. So it's always a question of tension and balance. But of course, we are different. There is social class people too, but it's complicated. ก็แตกต่างแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่า heritage หรือว่าที่มาของชนเผ่าวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี้ยก็ยังอยู่แล้วเขาก็ค่อนข้างเก็บรักษายังคงรักษาตัวตนของความเป็น Aboriginal ไว้อย่างเหนียวแน่นด้วยแต่ว่าอย่างเขาเนี่ยเขาก็ได้รับการศึกษาเป็นจบด็อกเตอร์เรียนเป็นมหาลัยปกติทั่วไปซึ่งก็ถือว่าเขาก็ถือว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสได้เรียนต่อได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่จนๆที่ต้องดิ้นรนเนี่ยก็มีอยู่แต่ว่าก็คือก็จริงๆแต่ทุกคนเราก็เหมือนกันคือเบสิกแล้วมันก็เหมือนกันแต่ว่าก็มีความแตกต่างมีความได้รับการปฏิบัติในเหมือนคนชั้นสองหน่อยๆเหมือนกันแต่ว่าก็เรื่องนี้มันก็ค่อนข้างซับซ้อนแต่ว่าก็มีความแตกต่างกันอยู่ It's interesting because I'm part of what we call Iroquoian culture, Kanenga, Mohawk, Cherokee, and Wenda, and we have in our ways of in our culture this idea of adoption. So it's not a problem for us. It's the problem. It's only to make the consensus, to make all the way to be together. Is it the good เหมือน answer? กับว่าเขามีแนวคิดของชนเผ่าของเขาเนี่ยมันมีแนวคิดที่เรื่องการปรับตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยเป็นปัญหามากเพราะเขาก็ต้องเหมือนกับต้องปรับตัวกับทุกสิ่งอยู่แล้วสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับมันเป็น it's in your nature to be able to adjust and adapt But we are a minority. แต่ว่าเขาก็เป็นคนชั้นชนกลุ่มน้อยก็ต้องเหมือนกับว่าในระดับหนึ่งก็ต้อง you have to accept Yeah. ก็เลยก็เป็นหนทางเดียวในการอยู่รอดในระดับหนึ่ง But what I have to say, that I found myself a lot of solidarity and
complicity in the art world with artists. That's why I am in the art field, and also it's a kind of paradox. An Aboriginal one who explained Canadian and Quebecois art. It means something. It means this way of but it's in the art field, I think. ก็อาจจะว่ามันอยู่ในวงการศิลปะด้วยเพราะว่าเขาความรู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างแตกต่างมาตั้งแต่ต้นแล้วก็เลยเหมือนกับเป็นสิ่งที่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเลือกมาอยู่ในวงการศิลปะเพราะสามารถเป็นตัวของตัวเองแล้วก็การที่เขาเป็นมาอยู่ได้ตรงจุดนี้คือเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นคนสอนเรื่องเกี่ยวกับศิลปะ Aborigine เนี่ยให้กับคนคิวเบกหรือคนแคนาดาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเพราะคนจริงๆแล้วคน Aborigine ก็เป็นแค่ชนชั้น2พูดง่ายๆแล้วก็แบบการได้มาอยู่จุดนี้เป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์ได้รับการนับถือเนี่ยถือว่าก็ผ่านอะไรมาเยอะถือว่า you have to go through a lot to come into this point you know like you have to work hard to be where you are Yes. I don't know, but probably I was a living legend when I began, and now I'm still a living legend. But something, it's a joke, but it's all about this way as I say, conjuncture and context, and also passion. It's all about also our own conviction, but our way to be to make our own life and to put it in a kind of vision, global vision, and also a kind of chance somewhere. ก็สรุปก็คือเหมือนเป็นความตั้งใจต้องมุ่งมั่นในการเหมือนมีความฝันแล้วก็พยายามไปให้ถึงจุดนั้น So thank you, Estonia. When we say thank you in one that is Sioui. Thank you, Sioui. very much for coming. Feel very honored to have you here with us this afternoon. ค่ะก็ในนามหอศิลป์มหาลัยศิลปากรนะคะก็ต้องขอบคุณพี่นานะคะคุณลัคนาผู้อำนวยการหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะที่นำทอล์กแบบนี้มาออกมานอกสถานที่นะคะมาให้พวกเราชาวศิลปากรได้ฟังกันนะคะก็ไม่รู้ว่าฟังเข้าใจกันหรือเปล่านะคะแต่ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างนะคะทั้งสาขาทางด้านศิลปะแล้วก็ทางเพื่อนๆน้องๆโบราณคดีด้วยนะคะค่ะก็ขอขอบคุณมากค่ะ